awukabuyi without freestyle. Okay, igama ngulwazi yabo, but bebizwa Yesu apha e-areyeni ngendlela wayelunge ngayo nobubele yonke laa. But into eyayingixaka ngulwazi is that wayeliphara elistoti kakhulu, but at the same time wayengayifuni into embi enobubele, ingafuni nix nge-area yakhe. Yo, umama kaLwazi wamshiya nenyanga ne-weeks, tata kamazi wamke sithi uyothenga ibisi, ukhule kumakazi nomakazi ethengisa iziyobisi. So all he ever needed was just a hug and a kiss. Wavukwa bubundlobongela phakathi 2006 ewaliphara laziwayo eline-enga eninzi, amavura amavandali, he was there in the mix, and all he ever needed was just a hug and a kiss. Ebeliphara but into yokuphara ebengayicebisi, ebengafuni sifane naye yena utshaya ipilisi, and benikhuthaza nangesigele efuna ndibele ipolisi. So besimbiza ngoYesu cause he was all about peace. Ndanqandwa nguwe bona ndibaseleka si-drugs, sithi ndifuna ufana nawe nam ndivaye ne-thugs. Ndanqandwa nguwe bona ndibaseleka inombolo, sithi ndifuna uba yinsizwa njengozimowa nonzolo. Wena Yesu ayamtheli lo wasemazulwini, khona i-out yami yasemikhukwini, kuthiwa nguYesu beyingilosi apha ebahlalini. So besimbiza ngoYesu elalini. Xa sifakile singayanga esigela bedisappointed, ungabi namdla wosibulisa sesiyothenga emarket. Ebezixelela uba uyasikhulisa but wakhaba ibhakethi, bulawa ngamapolisa.